Azeroth. Depuis plus de 10 ans, World of Warcraft est le jeu vidéo le plus populaire. Il a reçu la reconnaissance de millions de joueurs à travers le monde pour son monde immense à tout égard, ses graphismes riches et lumineux, ses détails élaborés, ses histoires uniques et la haute qualité de sa musique.